Halo guys, lagi bikin kadomennya ini guys. Ini beras ketannya yang sudah dikukus. Dan begini, ini santan kelapanya. Dan disiram. Ini kadomennya itu khas Bugis Makassar ya guys. Puraka manre? Dilupani manre. Bah, puraka manre. Lagi lomo na iro-iro wae nanu. Bainangi na sau-sawa seddi. Dua mula ma seddi. Haji lisu tosi sapa. Dia anu apa dia anu? Coba le. Kado minyak. Haji Sa'be de' tona kasi' nagang. Iyo, de' tona kayak De' tona. De' tona wae kasi'. Tuan. Haji Lucia lagi na. Nana Sara. Ya, setelah dikasih santan kelapa, baru kita siap untuk dikukus lagi. Oke, kiri, kiri. Maksudnya kita langsung pergi ada cempala sama apa sih, udah ada kena macam panu. Daging. Naule sekitar 9 apa ko bali massikkiri' cirampo kunni, 9:30. Pada lau do ko massikkiri', barasanji anu, juma-juma. Tau. Oh. Iya. Gimana tuh ni? Lalu ni. Dan yang penting massikkiri' unni ki. Pae, main ki baja lolokang. Main ko. Iya. Pesta sama apa? Iya, pesta sama ki baja. Orang kan Sama. Kan ini semua papuan reken dong. Sekarang sudah dikukus, ya, seperti ini jadinya. Tinggal dikasih tempat. Ini namanya kado minyak khas Bugis Makassar, guys. Oke. Jangan syuting ya. Kenapa? Ya, oke guys, sekarang kado menyanya sudah selesai. Sudah dikasih bawang putih goreng dan di sini ada rempah-rempahnya, ada bawang putih, serai, lengkuas, dan cengkeh. Ya. Sekarang sudah selesai, guys, ya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.